Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal huda huda Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ila al-imam Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki al-Hasani radhiyallahu anhu wa ardhah. Babu ma yuqalu inda dukhulil manzil wal khuruji minhu. Ini bab sesuatu yang dikatakan, yang dibaca ketika masuk tempat tinggal, wal khuruji minhu, dan ketika keluar daripada tempat tinggal itu. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, qala, beliau berkata, Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, aku mendengar akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, idza dakhala ar-rajulu baitah, apabila masuk seseorang akan rumahnya, fadzakarallaha ta'ala, maka dia mengingat akan Allah inda dukhulih, ketika masuknya, wa inda ta'amihi, dan ketika makannya. Masuk rumah biasanya selapar parut nih makan, jadi waktu masuk rumah ingat lawan Allah, waktu hendak makan ingat lawan Allah. Qala syaitanu, berkata syaitan, la mabita lakum, tidak ada tempat bermalam bagi kalian. Ini antara syaitan berpepandiran. Jadi bila kita masuk ke rumah, kita berbacaan, ujar syaitan, kadada tempat kaguringan kita malam ini. Karenanya kada kau masuk ke rumah itu. La mabita lakum, kadada tempat bermalam bagi kalian. Wala asya'a, dan tidak ada makan malam. Asya itu makan malam. Kalau siang kita masuk, kadada makan siang juga syaitan. Wa idza dakhala, apabila masuk seseorang ke rumahnya, falam yadhkurillaha ta'ala, maka inya kada mengingat Allah, kada menyebut Allah, inda dukhulih, ketika masuknya. Qala syaitanu, berkata syaitan, adraktumul mabita, kalian mendapatkan tempat menginap. Jadi bila kita masuk ke rumah, kada ingat lawan Allah, kada bebacaan, ujar syaitan lawan kekawanannya nih, dapat kita kaguringan malam ini, dapat kita penginapan malam ini. Wa idza lam yadhkurillaha 'inda ta'amih, apabila tidak mengingat, tidak menyebut seseorang akan Allah inda ta'amih, ketika makannya, qala, berkata syaitan, adraktumul mabita wal asya, kalian mendapatkan tempat bermalam, wal asya, dan makan malam. Jadi zikir kepada Allah Ta'ala itu merupakan perisai, benteng, agar kita terhindar daripada godaan syaitan, agar kita terhindar daripada gangguan syaitan. Apalagi kalau kita menambah bacaan-bacaan yang diajarkan Nabi ketika kita masuk rumah, banyak lagi fadilat yang kita dapat, bukan hanya menghindarkan dari syaitan, bukan hanya menjauhkan syaitan, tapi tambahan-tambahan lain pun akan diberi oleh Allah
Seperti contoh bacaan ketika kita masuk rumah, kita membaca Qul huwallahu ahad walau sekali, apalagi 3 kali. Nah itu akan menarik kesugihan, akan menarik kekayaan. Kalau kita masuk rumah, kita membaca ayat kursi, akan mendatangkan ketenangan kepada penghuni rumah itu, kedamaian, ketentraman. Nah, itu yang bagus itu ketika masuk rumah tuh bila ada orangnya kita ucapkan salam dulu, assalamualaikum warahmatullah. Bila ada orangnya di rumah, bila orangnya kadada, kita ucapkan salam, assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Bila kadada orangnya, kadada orang yang zahir tuh kadada, kita ucap salam dengan cara, dengan bacaan assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Nah, kemudian masuk rumah dahulukan betis kanan, karena itu sunnah nang digawi oleh Nabi. Dahulukan betis kanan saraya mengucap assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh. Jadi kita menghadirkan Rasulullah pada kediaman kita, dan Rasulullah pasti menyahut salam kita. Rasulullah mendengar, bahkan sidin menyahuti salam kita. Bila kita mengucap salam assalamu alayka ayyuhan nabi, ujar Nabi wa alaikas salam, kita hartan dalam rumah yaitu pasti akan diberi Allah rumah itu salam kesejahteraan. Tambah pulang kita membaca qul huwallahu ahad, diberi Allah ghina, kesugihan. Baca ayat kursi misalnya pulang, diberi Allah ketentraman, kedamaian bagi penghuni rumah tersebut. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qala, barang siapa mengata, yakni menghendaki Nabi, barang siapa mengata, idza kharaja min baitih, apabila seseorang keluar dari rumahnya, bismillah tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwwata illa billah. Ini bacaan keluar rumah pulang. Kalau tadi bacaan masuk rumah, kalau ini bacaan keluar rumah. Jadi bila keluar rumah tuh dahulukan betis kiri, baca ini bismillah dengan nama Allah. Tawakkaltu 'alallah, aku bertawakal atas Allah. Wala haula wala quwwata illa billah. Nah, bila kita membaca itu yuqalu lahu, dikatakan bagi si orang yang membaca itu, ini malaikat ini mendoakan, kufita, dicukupi engkau, wawukita, dipelihara engkau, wahudita, dan diberi petunjuk akan engkau. Jadi 3 doa malaikat. Kufit, dicukupi. Jadi kalau kita keluar rumah baca nang ini, apalagi menuju pasar, menuju tempat gawian, kita akan dicukupi Allah. Itu jaminan sudah kita dicukupi itu. Tapi Allah tuh mencukupi keperluan kita, bukan memenuhi gaya hidup kita. Nang dicukupin apa? Sesuatu yang memang kita perlukan, ada aja jalannya. Sesuatu yang kita hajatkan, sesuatu yang kita butuhkan, bukan sesuatu yang merupakan gaya hidup. Nah itu lain, ada jaminan Allah nih tuh. Ada jaminan Allah.
Wa wuqita, dan engkau dipelihara, dijaga. Wa hudita, dan engkau diberi petunjuk. Jadi seandainya kita bebacaan nang inilah, kalau takdir Allah toh, takdir Allah, misalnya kita memang karena musibah hari itu kita keluar rumah baca nang ini, kita akan dapat wukit, doa malaikat, engkau dipelihara dari musibah nang kita nih kada cagaran sanggup menerima musibah nang itu maksudnya. Kan musibah itu bila kita kawa menerima, nafsu kita kawa menyikapi, maka musibah itu jadi sesuatu kebaikan yang akan meninggikan derajat kita di sisi Allah. Tapi bila nafsu kita bisa menyikapi, tapi bila diri kita nih kada bisa menyikapi musibah itu, sehingga kita kada rela dengan takdir Allah yang telah menentukan kita karena musibah, maka musibah itu akan menjadi sempurna. Apa sempurnanya musibah itu apa? Kita dapat dosa dan akhirnya kita bisa kena azab Allah Subhanahu wa taala. Itu sempurna musibah ngarannya. Musibah misalnya direnjah orang misalnya, lalu hati bersarik-sarik, hati kada rida. Nah sudah kita sakit direnjah orang, kita dapat dosa pulang karena kita kada rida tadi. Tambah kita karena bisa diazab Tuhan, amun Tuhan kada merahmati, Tuhan kada maampuni, dan kita kada tobat. Ada sempurnalah nih toh dosa anunya, semusibahnya. Tuhan sarik, Tuhan maazab. Nah, amun kita bebacaan hendak turun rumah nih, Bismillah tawakkaltu 'alallah la haula wala quwata illa billah. Kan kita dapat doa malaikat, wukit, engkau dipelihara. Engkau dipelihara. Ternyata karena musibah, makanya aku coba bacaan doa tadi. Nah, coba rasakan hati kayak apa ketika kita kena musibah tadi. Hati tenang, hati menerima, hati ridha. Nah itulah bentuk pemeliharaan dari Allah yang sebenarnya. Kita terpelihara daripada azab, kita terpelihara daripada murka. Itu nang bujur-bujur dipelihara Tuhan ngarannya. Jadi kalau misalnya memahami, bila baca nang ini aku pasti dipelihara, akhirnya bisa sepeda motor laju-laju kalau jagaran rabah juga aja. Nah, misalnya toh, maka bacaan nang ini, kenapa sekali sepeda motor teranjah motor begana misalnya, motor begana itu ranjahnya, maka bacaan. Nah, tapi takuni hatinya periksa pangkah di hati seorang ridha kada. Oh ridha aku lawan takdirku nang kayak ini. Nah, itulah bentuk pemeliharaan Tuhan nang sebujurnya. Wahudita, dan engkau diberi petunjuk. Nah, jadi bila tak salah karena tagawi maksiat di luar, cepat kembalinya karena cepat dapat hidayah. Ini keuntungan kita mengamalkan doa nang ini. Seandainya kan macam-macam kalau di luar tuh talihati nang kada baik, tadangar nang kada baik, atau karena tak kumpul akhirnya memandir orang. Nah kita cepat dapat hidayah karena doa malaikat ini, berkat kita mengamalkan doa yang diajarkan Nabi. Wahudita wa tanaha anhu syaitan, dan menyingkir daripada dia oleh syaitan. Jadi kalau kita tagawi maksiat di luar itu bukan dari syaitan, itu dari nafsu. Jadi maksiat nang kita gawi itu hendak meminan duit itu, apakah itu dari bisikan syaitan atau bisikan nafsu? Nah kalau syaitan itu nya membisiki sekali aja, bila kita kademahirannya kalahin pulang. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim
wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Syaitan akan datang kepada kita, menggoda kita dari kanan, kiri, muka, belakang. Kada tambus lewat muka, lewat belakang. Kada tambus lewat belakang, lewat kanan. Kada tambus lewat kanan, lewat kiri. Itu bang syaitan. Dibisikinya kita sekira ini. Kada kita hirani, kita bawa berzikir hilang. Karena dari nang bentuk maksiat lain pulang dibisikakannya. Itu syaitan. Nah kalau nafsu muncul, nafsu itu munculnya. Bila kada sampai berhasilnya kada ampih, timbul di hati hendak ini misalnya, timbul di hati hendak ini, ini kada boleh, ini maksiat, kita lawan, karena datang pulang, nang itu hendak pulang, nang itu hendak pulang, nah itu dari nafsu itu, dari nafsu. Nah, kalau kita hendak menjauh dari syaitan, kita hendak syaitan menyingkir dari kita, keluar rumah tuh baca nang ini, syaitan menyingkir sudah. Malaran musuh tak kurang sudah seikong. Nang menggoda kita untuk maksiat tuh. Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasan, zada Abu Dawud fi riwayatih, menambah Abu Dawud pada riwayatnya, wa qala syaitanu li syaitanin, berkata syaitan bagi syaitan yang lain, kaifalaka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Ujar syaitan bagi kawanannya, kaifalaka birajulin, bagaimana bagi engkau dengan seseorang, qad hudiya, yang sungguh diberi petunjuk, wa kufiya, dicukupi, wa wuqiya, dan dipelihara. Ada kau lagi kamji syaitan yang lain memadahi kawanannya, ikum ada kau lagi menggodainya, ikum ada kau lagi hendak menyesatkan inya, ikum ada kau lagi hendak menariknya kepada maksiat, karena orangnya sudah diberi petunjuk oleh Tuhan, dicukupi dan dijaga. Wa Nabi Malik Al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daripada Imam Abi Malik Al-Asy'ari radhiyallahu anhu, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah, idza walajar rajulu baitah, apabila masuk seseorang akan rumahnya, falyaqul, hendaklah dia berkata, Allahumma inni as'aluka khairal maulaj, ya Allah, aku minta akan engkau sepaling baik tempat masuk, wa khairal makhraj, dan sepaling baik tempat keluar. Bismillahi walajna, dengan nama Allah, artinya dengan Allah, walajna, kami masuk. Bismillahi kharajna, dengan nama Allah. Ini takana tauhid asma, tapi bagi Nabi sebenarnya tauhid zat. Cuma Nabi malah jadi ke kita, karena kita orang awam ini kada sampai kepada tauhid zat kebanyakan. Lalu Nabi malah jadi kita ini bersambat dengan nama. Dan Bismillah, dengan nama Allah. Kharajna, kami keluar. Artinya kami kau masuk dengan Allah, kami kau keluar dengan Allah. Wa ala rabbina tawakkalna, dan atas Tuhan kami bertawakal, kami beingkut. Nah, itu bacaan masuk. Thumma yusallimu ala ahli manzilih, kemudian dia mengucap salam atas penghuni tempat tinggalnya. Assalamualaikum bila ada orangnya, bila ada orangnya assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kalau kita membaca hadis-hadis Nabi SAW, Nabi itu selalu mengajarkan kita agar selalu ingat dengan Allah, agar selalu ingat dengan Allah. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yadhkurullah fi kulli ahyani. Adalah Nabi kita selalu ingat akan Allah
fi kulli ahyani, pada setiap keadaan sidin. Lihat kita pahami, bila hendak makan dilajari Nabi ini bacaannya, tuntung makan ini bacaannya, baca ramen dilajari Nabi ini doanya, hendak guring ini bacaannya, bangun guring ini bacaannya, masuk WC ini bacaannya, keluar WC ini bacaannya, masuk rumah ini, keluar rumah ini. Jadi Nabi itu adalah orang nang bujur-bujur yang menunjukkan kita kepada Allah. Nabi itu adalah al-mursyidul kamil ilallah, orang nang memberi petunjuk yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena Nabi adalah al-babul a'zam, pintu yang teragung agar sampai kepada Allah. Semuaan kita ada cagaran bisa kenal lawan Allah. Kita ada cagaran kawa mengenal Allah. Kita ada cagaran kawa dekat dengan Allah. Kita ada cagaran kawa menjadi hamba nang dicintai Allah, kecuali melalui Rasulullah. Melalui Rasulullah. Nah, cuma di antara kita-kita, di antara para salikin, orang-orang nang suluk berjalan menuju Allah itu, ada nang sadar, ada nang ingat bahwa aku ini kawa kenal Allah, aku ini kawa dekat dengan Allah, aku ini kawa menjadi hamba nang cinta kepada Allah misalnya. Itu berkat Rasulullah. Ada orang kayak itu, nya sadar, nya ingat berkat Rasulullah tuh, nya ingat. Ada juga orang nang dilupaakan Tuhan, nang kada ingat bahwa inya ini kawa beribadat, kawa takarrub kepada Allah berkat Rasulullah. Inya kada ingat, kada diingatakan Tuhan. Nah, di antara dua kelompok itu, nang mana nang paling baik, nang mana nang paling afdal, adalah kelompok yang ingat bahwa inya bisa dekat dengan Allah adalah berkat Rasulullah. Malam yashkurin nas lam yashkurillah. Siapa nang kada berterima kasih dengan manusia, maka inya belum sempurna lagi berterima kasih dengan Allah. Manusia di sini siapa maksudnya? Adalah Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam utamanya. Itu utamanya. Nah, utamanya benar. Manusia nang mesti kita berterima kasih. Nang utama lah, nang utama. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena beliaulah yang mengenalkan kita lawan Allah. Beliaulah yang mengajari kita tentang Allah. Bahkan sebab beliaulah kita ini diadakan oleh Allah. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflak. Jikalau karena kada engkau wahai Muhammad, aku kada akan menciptakan alam semesta aja Tuhan. Nah, jadi berkat Nabi kalau berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi ketika kita mengingat Rasulullah, maka itulah awal syukur kita sudah. Kita bersyukur karena syukur itu kita ingat dengan nang memberi nikmat,
kita ingat dengan sebab apa kita diberi nikmat. Itu syukur tuh. Nah, memberi nikmat siapa? Sebab kita memberi nikmat. Wasilah sampainya datang nikmat. Sebab sidin sampai nikmat ke kita. Berkat sidin datang nikmat ke kita. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana cara bersyukur lawan baginda Nabi SAW? Kita sudah meyakini bahwa semua nikmat nang datang lawan kita, bahkan nikmat wujud kita, nikmat adanya kita, semuaan itu Allah memberikan kepada kita sebab baginda Nabi, berkat baginda Nabi SAW. Nah, kayak apa kita bersyukur lawan baginda Nabi SAW? Kayak apa kita bersyukur dengan baginda Nabi? Nah, mensyukuri baginda Nabi SAW diantaranya dengan mencintai sidin, mencintai baginda Nabi. Nah, biasanya kalau kita tulah datang orang jadi perantara aja orang nih naja kiriman si Ano aja. Nah, kita walaupun kada betamuan non orang yang memberi kita nikmat itu, tapi kita nih apa berterima kasih benar lawan orang nang jadi perantara tadi. Bahkan kita senang lawan inya, katuju lawan inya, cinta lawan inya. Karena setiap kali datang nikmat ke kita lewat orang nito. Kita misalnya kada dekat lawan gubernur misalnya. Tapi ada orang yang dekat lawan gubernur yang menjadi perantara kita, sehingga setiap kali pemberian gubernur itu kepada kita lewat sidin nang itu, perantara sidin itu. Nah, kayak apa kita hati lawan orang tuh pasti mencintai kalau. Nah, kita lawan Allah jauh, kita lawan Allah kada dekat bujur. Bahkan kadang-kadang kita ini masih aja wani maksiat toh. Kadang-kadang kita ini wani aja menentang Allah toh. Ibarat mengenal tuh timbul tenggelam juga. Ibarat wawayahano takutan lawan Tuhan, wawayahano wani maksiat lawan Tuhan. Jadi ada orang yang dicintai Tuhan, yang dekat lawan Tuhan. Setiap kali datang nikmat dari Tuhan hingga melalui sidin, hingga perantara sidin, cinta ada kita lawan orang itu aturannya. Maulah kita musuhi, maulah kita benci, pasti mencintai. Amun orang tuh punya akal nang normal, amun orang tuh waras, kada gila lah, kada uon jurang, pasti mencintai lawan orang itu. Nah, jadi cintai Rasulullah, itulah bentuk syukur kita lawan Nabi. Kayak apa bentuk cinta itu? Nah, di antara bentuk cinta itu adalah man ahabba syai'an aktsara min dzikrih. Siapa cinta sesuatu, dia akan memperbanyak daripada menyebutnya, memperbanyak daripada mengingatnya. Orang yang cinta lawan Nabi, dia akan banyak menyebut Nabi, banyak bersalawat kepada baginda Nabi SAW. Maka kita periksa diri nah, berapa kali sehari bersalawat, berapa kali sehari bersalawat lawan Nabi. Guru sekumpul 50.000 sehari bersalawat lawan Nabi atas arahan guru bangil. 50.000 sidin bersalawat lawan Nabi. Kita nih bang, sadang sudah kita nih bekal nang paling baik, nang pasti menyelamatkan kita, pasti nih tuh salawat lawan Nabi. Kalau amalan-amalan lain kita baca juga, tapi nang diperbanyak tuh salawat. Karena amalan-amalan lain itu
bila kita tak pandang diri nang beramal ujub, Tuhan kada menerima. Bila tak pandang orang tu ria, Tuhan kada menerima juga. Tapi kalau salawat biar ujub, biar ria, Allah tetap menerima salawat dari orang yang bersalawat itu. Napakah salawatnya, napakah? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terserah aja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Salat ummi ngarannya 500 kali aja pian baca salat ummi itu sehari, sembahyang 100, sembahyang 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Sembahyang 100, sembahyang 100. Berarti sehari 500 kali. Sehari 500 kali istiqamah membaca salat ummi itu 500 kali sehari, dijamin oleh para wali kutub, dijamin oleh Sayyidi Abdul Abbas Mursi, seorang wali kutub, atas kabar daripada Rasulullah. Apa? Orang yang mengamalkan salat ummi 500 kali aja sehari, 500 saja nah. Itu kada cagaran mati sebelum melihat mata kepalanya dengan Rasulullah. Ada cagaran mati sebelum nah mata nih, mata kepala nih. Kada mimpi lagi, kada mahayal, kada ini mata kepala nih nah, melihat loh Nabi. 500 kali aja sehari tapi istiqamah. Nih periksa hati nih. Ini jalan kita hendak melihat Nabi. Bujur kada kita cinta lawan sidin. Ini dibukakan jalan oleh para wali-wali nang sudah berdapat Nabi, nang sudah berkumpul Nabi, nang setiap saat melihat Nabi. Sayyidi Abdul Abbas Mursi sidin mengatakan orang yang mengamalkan salawat nito 500 kali kada mati sebelum mata kepala nih, nang mata nang ninah melihat lawan keindahan baginda Nabi. Amun orang di hati dasar cinta lawan Nabi itu semangat tuh pang mengamalkan tuh. Siapa ada hendak melihat keilukan Nabi? Siapa ada hendak melihat kebungasan Nabi? Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib, marhaban ahlan wa sahla bika ya khairal habaib. Ya jamalan qad tajalla, hai keelokan yang sungguh telah nampak. Ya jamalan qad tajalla bil masyariq wal magharib, di timur, di barat, di utara, di selatan, seluruh penjuru-penjuru yang nampak itu adalah keelokan Sayyidina Muhammad. Marhaban ahlan wa sahla, selamat datang, selamat datang. Bika ya khairal habaib, dengan sampian hai sepaling baik orang yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Ini mata nih melihatnya lawan Nabi. Asal kita istiqamah mengamalkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Binian lakian itu. Tahu ada tahunya nang binian kah, lakian kah, kanakan kah, anum kah, tuha kah. Siapa mengamalkan itu nang dapat. Biar tuha mengada mengamalkan. Biar anum biar mengamalkan. Biar titel guru, ustadz, kiai haji mengada mengamalkan. Udah dapat. Biar santri titelnya. Biar pegawai negeri, biar tukang, biar artinya buruh, tapi nya mengamalkan salawat lawan Nabi, dapat fadilatnya. Nya ada mesti juga titel tuan guru aja, rancak berdapat Nabi aja ada mesti. Mesti biar tukang ha orangnya
biar buruh biar pegawai perusahaan tapi orangnya bersalawat lawan Nabi. Ayo, kalau aja mesti jadi tuan guru, jaminan melihat Nabi, ada mesti. Nah itu, jadi itu salawat. Amalkan salawat. Napa kau kada kawan cari handap sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Penting bersalawat. Mun salawat Fatih kada amalan sakapanjangan, salawat handap sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Kalau salat ummi tadi, ini salawat itu masing-masing ada keistimewaannya. Nah, pembuka hijab kita lawan Nabi tadi cepat dia salat ummi itu, salat ummi. Amun guru sekumpul dan itu ada dalam kitab Durrun Nafis. Salat ummi itu bila diamalkan 10.000 pang sehari, dalam jangka 2 tahun aja orang tuh jadi muridnya Rasulullah. Itu dalam kitab Durrun Nafis tuh ada. Tapi 10.000 sehari, 2 tahun aja 2 tahun kena melihat ada madang matinya 2 tahun kena melihat Nabi, bertemuan Nabi, jadi muridnya Nabi. Salat ummi itu harat, salat ummi itu tapi 10.000 bang sehari. Mun kita kurang himmahnya, kurang cintanya, ada tamalakan bang. Sudah HP seharian mulai status saja kebian. Mun orang dilanda cinta tuh seharian kada berasa. Tahu nih orang yang pernah jatuh cinta tuh seharian pandir nang hartan jatuh cinta tuh mulai beisu kanan sampai maghrib mas tomatnya ari ujar. Coba panggil calon Rasulullah. Kalau nang lain ada gunanya cinta fana aja nih tuh. Cinta lawan makhluk ini bisa bermanfaat nang selain Rasulullah lah. Tapi kalau mencintai Nabi pasti manfaat sudah. Pasti membawa keselamatan sudah. Mencintai nang lain pun bisa kita cintai karena sesuatu nang lain itu membawai kita untuk mencintai Nabi. Kita cinta lawan guru karena guru kita mengajak kita untuk mencintai Nabi. Bahkan guru itu wasilah nang kada kau dilepas kalau kita hendak sampai lawan Nabi itu. Karena al ulama warasatul anbiya. Kalau ada orang doh mengamalkan amalan kada mau mimpi berdapat Nabi, padahal amalan ini dijamin. Misalnya contohlah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ad-durril azhar wal yaqutil ahmar wan nuril azhar wa sirrillahil akbar. Itu salawat ijazah dari guru sekumpul 15 kali dibaca hendak goreng kada sampai seminggu berdapat lawan Nabi. Kalau ijazah guru di Gampa itu 8 kali aja kada sampai seminggu, pokoknya paling lama seminggu tak mimpi lawan Nabi. Ini kada kita nih setahun, sebulan, seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan, setahun membaca itu kada mau terdapat lawan Nabi. Berarti ada hijab kok, ada dinding, ada nang menghalangi. Nang menghalangi itu apa? Nang sebesar-besar penghalang seorang daripada melihat Nabi adalah durhaka lawan guru. Durhaka lawan guru. Hati-hati benar itu, hati-hati benar itu. Uququl ustadz la taubatalah. Durhaka lawan guru tuh kada ada tubatnya. Kada ada tubatnya durhaka lawan guru tuh.
Ini jangan anak sembarang mencap ikam ini murid durhaka, durhaka lawan guru. Ada tubatnya. Kita mengaji ke guru sih, walaupun guru kita ini guru si fulan nih. Lalu kita menyakiti sidin, mengecewakan sidin kadari Allah lawan kita nih, karena gawian kita, kelakuan kita. Kita pindah ke guru lain. Guru lain tuh walaupun wali kutub kada ada manfaatnya. Kada akan berkah ilmu kita, kada akan wusul kita lawan Rasulullah, kada akan sampai kita lawan Rasulullah. Ibarat hintalo tuh napa? Hintalo tambuk. Walaupun nang maharami itu ayam nang bulunya amas, kada ada gunanya. Pacah hintalun itu keluar nang busuk. Walaupun ayam nang maharami harat pada ayam nang induknya itu, ada gunanya, ada gunanya. Nah bapak ngaya apa jalannya? Amun tobat kadada tubatnya. Jalannya satu aja. Datangi guru, minta ridha lawan sidin, minta maaf lawan sidin, sampai sidin ridha lawan kita, hati sidin senang lawan kita, bahagia kepada kita, maka kita akan terlahir kembali. Kadang kita ini jadi orang seakan-akan nang dedah itu hilang, kita kembali terlahir dengan hanyar pula. Jiwa yang hanyar, hati nang hanyar. Ibaratnya tuh hintalu nang ada tuh buang sudah, terlahir sebagai hintalu nang puga pulang, nang siap diharami oleh induk. Jadi luput orang ketika bermasalah lawan guru, mencari guru lain nang lebih hebat, nang lebih wah, nang lebih ganal, nang lebih anu. Salah itu, salah jalannya, salah. Karena itu seorang guru tuh daripada sayangnya tuh lawan murid, lawan sayang murid tuh. Karena untuk menyelamatkan si murid juga, maka boleh bagi guru itu menggibah muridnya lah. Bagi murid nang paham nih tuh, misalnya ulun misalnya mengaji ke guru di Gampa tuh, lalu ulun nih ada masalah lawan sidin, ada perbuatan ulun nang kada pas lawan sidin, lalu sidin kuya kalahin si anu tuh jah ini kadada anu nang sekira sampai ke talingan itu itu kada berdosa sidin. Itu apa? Ini sebagai teguran dari Tuhan. Nah, ikam nah, artinya guru ikam nah, kada ridha lawan ikam, kada senang lawan ikam. Bila kita paham nang itu, lah kasih datangi sidin, lah kasih kembali lawan sidin, minta ridha lawan sidin. Bukan dilawan guru tuh. Ketika mendengar guru kita, ada guru tadi yang menyambati ikam ini. Guru nah apa nih tuh? Murid disambati, murid diguyahi. Makin melawan ke guru, makin membantah lawan guru. Apalagi nang menyebarkan aib-aib guru, makin jauh daripada Rasulullah, makin jauh daripada Rasulullah orang itu. Makin jauh lawan Nabi. Karena seorang murid nang tambus nito, ada kalau hadis, man safaha aliman faka'annama safahani wa man jalasa aliman faka'annama ajlasani. Siapa duduk sama majelis dengan orang alim seakan-akan dia sama majelis lawan aku, ya Rasulullah. Karena orang-orang alim nang bujur-bujur ma'amalakan ilmunya, dalam diri mereka itu ada sirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ada 3 golongan
nang boleh menggibah, nang boleh menyambat-nyambat. Yang pertama, Nabi tuh boleh menyambat menggibah umat sidin. Saya kira umat tuh sadar, oh bila kita salah disambatin Nabi, saya kira sadar, oh aku ini nah kada beadab lawan Nabi, aku ini salah lawan Nabi. Sebab ketulahan ini luar biasa. Akhirnya kita kembali lawan Nabi, minta maaf, minta ridha, ibarat kita sejaman lawan Nabi toh. Nang kedua, kuitan lawan anak tuh boleh menyambati. Ikam ini naka ini lawan dia aku ini. Saya kira anak tuh sadar, oh aku telah menjadi durhaka lawan kuitanku, aku telah mengecewakan kuitanku. Nyaman anak tuh menyadari kesalahannya, kembali ke kuitannya, minta ridha, minta halal. Bukan dilawan kuitan. Nah lawan guru terhadap murid. Itu nang lain pada nang itu. Boleh. Ini hanyar disambat guru sedikit merajuk. Ampe sekolah baangkut. Nah jadi salawat itu ada dua lah. Pertama salawat lafziyah. Salawat artinya nang bahuruf basuara. Ya tadi contohnya tadi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam. Nah nang kedua ada salawat nang kada bahuruf kada basuara. Nah, ini bagian daripada nang man habba syai'an aktsara min dzikri, siapa cinta sesuatu banyak menyebut sesuatu atau banyak mengingat. Zikri itu artinya ada dua tuh. Aktsara min dzikri banyak menyebut, aktsara min dzikri banyak mengingat. Dzakara itu maknanya bisa menyebut, bisa mengingat. Nah, jadi salawat itu ada dua, ada salawat nang ada hurufnya, ada suaranya seperti nang sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Nah ada juga salawat nang kada berhuruf kada bersuara, yaitu kita ingat lawan Nabi bahwa apa nang kita kerjakan ini berkat Nabi, berkat Nabi. Jadi waktu berzikir tuh la ilaha illallah, la ilaha illallah, waktu berzikir ingat, nah zikir ini adalah nang dibaca Nabi. Zikir ini nang dibaca Nabi kan afdalu ma qultu ana wan nabiyyun qabli la ilaha illallah. Paling afdal apa nang ku ucapkan dan nabi-nabi sebelumnya adalah la ilaha illallah. Jadi kalimat la ilaha illallah itu nang diucapkan Nabi. Jadi waktu kita berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nang kita pandang apa? Nabinya. Karena Nabi mengatakan afdalu ma qultu ana wan nabiyyun. Jadi kita kada memandang lagi ke diri. Bila memandang ke diri jatuhnya ujub. Bila kita berzikir karena orang jadinya riya. Bila kita berzikir ingat lawan Nabi, nah di mana lagi diri kita, di mana lagi orang, kada ada lagi. Jadi pandangan hati ini tuh nanang penting, pandangan hati. Bila kita terus berzikir ingat lawan Nabi, berkat Nabi aku nih kau berzikir, akhirnya apa hilang aku berzikirnya, nang timbul nabinya nang berzikir dalam pandangan hati. Nah itu orang sudah sempurna, sudah tuh katanya sambil berzikir sambil bersalawat lawan Nabi. Muntungnya mengucapkan kalimat zikir, tapi hakikatnya dia sedang bersalawat kepada baginda Nabi dengan salawat nang kada berhuruf kada bersuara. Jadi salawat nang kada berhuruf kada bersuara tuh kita mengingat Nabi. Kita tuh keluar rumah tadi, keluar rumah ingat lawan Nabi. Ketika keluar rumah itu sidin betis kiri, sidin bila keluar rumah betis kiri. Nah haratan ingat lawan Nabi waktu mengangkat betis kiri itu, nah keluar rumah tuh. Dan dia ingat bahwa Nabi itu bila keluar rumah betis kiri berdahulu.
waktunya mah angkat betis kirinya tuh nah. Itunya bersalawat tuh. Bersalawat Nabi. Bersalawat lawan Nabi dengan salawat nang kada berhuruf kada bersuara. Karena masuk rumah angkat betis berdahulu melangkah betis kanan. Waktunya melangkahkan betis kanan tuh nah, nang dipandangnya Nabi itu. Karena Nabi itu bila sidin masuk rumah betis kanan berdahulu diingatnya Nabi. Nah waktu nang melangkah betis kanan tuh nah, tujuh bersalawat Nabi, salawat nang kada berhuruf kada bersuara tadi. Maka bila di rumah tuh ketika tuh masuk rumah ma'amalakan nang amalan nang dari Nabi tadi menghadirkan Nabi sudah di rumahnya tuh ya di rumah tuh tenang, tantram, rahmat datangan, rezeki datangan. Bila keluar rumah tuh betis kiri berdahulu berarti keluar rumah tuh napa bersalawat lawan Nabi dengan salawat nang kada berhuruf kada bersuara karena mutabaah lawan Nabi. Bila kita mutabaah lawan Nabi pertama dicintai Allah, maka selama di luar rumah tuh kita dijaga oleh Allah, karena kita dicintai Allah. Nah seandainya di luar rumah tuh kita maksiat, kita tagawi dosa, Allah sudah berjanji wa yaghfir lakum yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah ampuni. Allah ampuni. Jadi walhasil bila orang tuh hendak beruntung dunia akhirat, selamat dunia akhirat, bahkan memperoleh derajat nang tinggi di dunia akhirat, jalannya apa? Cintai Rasulullah. Nah, mencintai Rasulullah itu salah satunya dengan banyak-banyak menyebut sidin dengan bersalawat, banyak-banyak mengingat sidin dengan apa? Dengan menghadirkan Rasulullah pada setiap gawian-gawian kita. Bahwa kita yakini bahwa aku kawa ini berkat Rasulullah, aku kawa ini berkat Rasulullah, aku kawa sembahyang berkat Rasulullah, aku kawa baca Quran berkat Rasulullah, aku kawa berzikir berkat Rasulullah, aku kawa menuntut ilmu berkat Rasulullah. Nah itu nah kemudian babu ma yuqalu inda dukhulil masjid wal khuruji minhu. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah fa ya jarrajun minhu syafa'atan sallu alaihi